Tini Twidu Twisa Kuphur amchaini takhuk Siki Molsomni 10 bisi omorni sajwk buphang sakani kwlaiwi yak bekereng baima bai rang kwrwi wngwi sak ham nogo phunugwi maya wngwi tongma jorao Ompi Tipra Mothani adongrok kokno khwnawi chubana bagwi yapri sekha. Tei chini Tiprasa Times Now ni koktwma thumnai adongno Ompi Sub Zonal ni Chairperson borom gwnang Dev Sadhan Jamatia tamo sakha khwnawi naidi. Hello. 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 Sir, tini je Twidu Twisa Kuphur ni je khoroksa takhuk ni sajwk yak baimani no hospital o je borok rang kwrwi phunuk maya wngwi tongmani. Abono norok bahai khe khwnawi khobor manwi aro thangwi borokno chubachu rwkha? Hambai ni chini Tiprasa Times Now no. Kok khe belai khe dukho nangmani kok no. Ang tini phungni 10ta ni simi tini Goria kami o kaisa Fuji retire wngkha. Retirement borokno borom rwani bangwi kaisa panda songchajak kha, ha. Tini Goria community hall o. O jaga o ang ringjakma bai ang thangwi kha. Thangwi sogwi panda cholimani cholakalino kaisa Twisa Kuphur, Twidu amchaini Twisa Kuphur para o Songkhla kamini Siki Molsom. Bo ano belai khe try khai khena, kintu ba ang ani call, ang boni call no receive khai manliya, ani kisu silent rwjani bangwi. Hinkhe jero nai naiwi Sikini call mankha, call, miss call mankha. Haiphano ang bono call back khai maya, logeno phaiwi chini tini chairman tei vice chairman, eba khebo tei leader rok Tipra Mothani wngwi chwng kaisa tini haini hai 11ta ni bisingo Seswa community hall o kaisa tei kaisa program tongo. Sir. O program khaimani jorao chini yang MDC, Ompi ni MDC borom gwnang Sodagar Koloi ni bisingtwi call phaikha. Sir. Chini takhuk Siki ni sajwk omo hai mo khe kwlai yak baijak hwnwi khobor manmani sathe sathe chwng o hall o conference chwng khai tong boni. Bubagrani thansano hamjak tongnairok borokni bisingtwi chwng yak kuar bai chwng chuba laiwi, rang chwng emne 2000 taka upor wngkha. Bono chwng jotoni siddhanto nalaikha, oro party chini Tipra Mothani leaders rok tongo, president, vice president tongo, tei ang bo ang sub zonal chairman ang bo khub tongo. Salaiwi TWF song bo chini Ompi block ni president tongo, tei nini district level ni members bo tongo. Joto bai salaiwi chwng khobor manmani logeno chwng meeting paikha mane chwng thangkha. Thangwi Ompi Primary Health Center o chwng thangwi naimale, kwbwi kwbwini bini yak rwksa kwbai wng thangkha. Thwi bai akung bai chwng nugwi kha. Khe o jorao belai khe kha khamkha chwng borokno nugwi. Khe salaikha, samani bisingtwi teibo chwng omo hai rang chwng khwnani bisingtwi chwng bebosta khaiwi nono chuba phinai hwnwi chwng bono sawi je sukmani chwng o jagao 2000 taka chwng yaphai rwlaikha ta omo hai. Do sir, akon.